puribo, eh? Bekkunore juju, je pujoran gora oye, Indian Independence-ot Chakmar hi role elo, plus Chakmar rajnitik khomota thebatte hone hi role play gocche. Sokkene hudukkani area British government jokke elo, British India government, se history bo olode British-une hudukkani entire goda Bharotan, entire India gan je tara bile sason gocchon sen noi. Hudukkani princely state elo, protected area hisebe tara treat gocchon, tarattun hajana lodak, hintu direct tara administer no goron, sen do ami hobor pei. Te aro do directly British administration doi hudukkani area elo. Te aro jini elode, direct tara sason no goron, excluded area, aro partially excluded area gurinei ek dagi elak. Te sen local affairs ani jigun chieftain elak, chief elak, tarare se khomotagan, autonomy gan je tarare don. Bana hudukkani revenue collection gottak. Full administrative structure gurinei ole malen, jehetu hilly area, revenue tara hom pedak, British-un do tara iye do, tara do idu majon obatte ecchon de. Te sinit ektal revenue horoj no gocche bade, sini ekkan tara adapt gocchon. Te jini excluded area elo, sini provincial politics-o do tarar representative no elak. Moddedi provincial election-ot do, Bengal province, Madras province, hoine aro hi hi. Te senor ekkan main karon olode mainstream politics-ottun se tribal unore durot thona, entangle no gorana tarare. Sigune jodi mainstream politics-or loge gele malen, jehetu communication sangadik harap elo, politically involve ole malen, independent movement-ot jodi jorito onde oi, se tribal un, taratte bej expensive obo tara mone gocchon. Aje politics-ot involve no ona. Jemon Sadigang hodagan jodi ami hoi di oi, Sadigangan jodio Hill Tracts-an, CHT, jodio Bengal province-ot elo, hintu Chittagong Hill Tracts-ottun hono representative no elak. Budot no daredak hono political party. Ta sen goranar phole hi oye? Kena mainstream politics-ottun tribal-un aloof guri royon. Dep. Aloof guri royon, political awareness ette deri oye senotte. Mane tribal area anit. Tribal area anit political awareness ette deri oye. Hintu Sene Ahomor Chakma aro bekkuno nangani do monot no uder. Hudukko tara gabucche dol je elak. Bujuman guri bagini gora pore. Senne guri thana sotteyo India, iye, independent movement-ot je hudukkani program elo, iye, British, iye, product-anire hinang hoi borjon gorana, se movement-o tara saleyon. Tar mane Chakmaguno moddhe political awareness anannar moddhe tarar bujuman bhumika age, ham age. Te senottei sendok guri judi tara no gottak, 1947-ot jokkene dej bagor, ei je Subhash Chandra Bosu hoite jara Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabhbhai Patel, emonki Boundary Commission-or co-opted member noni te olode. Co-opted member porjonto oi no parlekkon. Enne political awareness judi no andak. Haje, iye, mui do hudu ikkon pocchonge, emonki Chittagong Armory robbery ekkan ghotona. Bangladesh Chittagong Ostragar Lunton honde ai. Binoy Badal Dinesh Surjo Sen master da jibere hon. Sodo Changma ela. Emonki jelot o jeyon. Jodio sigunor contribution an Bharodor history legonde siguni. Sini ekdom hi nang hoi, iye, ektal guri no legon. Bana mainstream, iyegan, iye, tribal nonde sigun oigun popular guri lekkon tara. Tarare hero baneyon. Jigun nahi non tribal agon ba jigun nahi mainstream elak sigun nahi. Ette ole amiyo je seno ekkan reason hole sir. Jigun nahi ikkunu Bangladesh-ottun jodi SSR no saronde oi. Hoyekjonor je iye o thei paron, sodor ador ba iye o thei paron, sodor thei paron, sedokke bhumika bile iye Bangladeshor je nahi mole se incident-an hole. Sedokke iye tarayo Changmayo thei paron do, hitte ole Changma nije sokkene duri puronittun duri elak. Mainstream-ot Jelot o jeyon de. Se Armory robbery ganot Chakma jelot jeyon de. Hintu popular gocchon de Surjo Sen ho sigunore. Tarar hono iye nei. Senotte je mainstream politics-ot geleyo sen automatically India-t je onyai gora oi. Jemen sen dokke iyet Sneha Kumar Chakma, aro ta somajje Tripurat agon. Sorry. Bharodot, iye, Bharot Sadhinota Movement-ot bile iye recognition je ekkan don, emonki batayo don, pension-o don. Se iyet mor mone hoi tarar nang age na nei hiyeni. Di ekbar Tripura hulle somajje gunore hoyong, tumi iyen hitte demand no goro? Hintu gocchon no gocchon mui hobor no pang. Sadinota, iye, independent fighter hisebe recognition ekkan peyon na no pano, mui hobor no pang peyon gurinei. Tole goda India-t main nahi jen recognition ekkan thana dorkar Changmagunoro. Seni hono India-t boiyo main, boiyo do mui ekkan pocchong, no goron, hintu boibo nangan hoi di no parim, mui pocchong, nanganiyo age, honna honna jelot jeyon. Se master da Surjo Sen dagi loge. Hintu se recognition ano peyon na no pan, sondeho. Aje sob somoi je amare onyai gora oi. Te ikkunu te age ai. Sneha Kumar Chakma dagi, iye, India thebatte je movement ekkan saleyon. Success no oleyo, at least ikkunu do ami hoi parir, ama ugure injustice oye, ami sokke represent gocche, British India Independent Act or provision violate gora oye. Seno judi tara approach no odak, se movement ano no odak, ikkunu sagor hoi pajjekkon, tara sindi thebar seyon, ei sei guri de. Hissu no hon ba hissu no hon. Iye do ikko issue utte, jodio too late. Se awareness-chan amar ecche de onek deri gurinei. Aro Black Day boyo, se no onusare gurinei amiyo je recognize. Jemon Black Day boyo, nana jone nana hoda hon. Black Day bo do, iyot aro hoba, iye te aro holar. Black Day bor idea gan do mor. Hobor pajo? CNCI gotte. Ami sen Black Day bo do hi, onyai oye oye. Te ikkunu ama issue bo, ama ugure onyai oye de sen, hobatte ekkan platform, ekkan occasion lage do. Senor olode uddeccho olode main sen. Black Day palana bolte ikkunu Chakma ugure hottoman onyai oye sen goda prochar oyede Black Day bor maddhome. Iyenor impact baluddur. Se Black Day bo palana. Karon sokkenegor political leader jara agon, bekkun hi nang hoi, mane sei muri jadon doi, almost nei. Ikkunu generation nine hobor no pan sini. Hintu te ama biruddhe je narrative hudukkani create goronde sini, bishes guri North East-ot goda iyet, bekkune seni bichchoj jan. Karon puron history bo tara hono hobor no pan ikkunu generation do. Te se Black Day bor maddhome ama ugure je injustice oye, historical injustice, sen goda hor pene, se iyegan ami pelei di pacche. At least hiju songkhok do Changma ugure onyai oye, sen bappon. Hitte hole ikkunu iye, se Black Day bo jen nahi age amar. Sen CNCI-tun nigili nei, nigilere pore pore ikkunu manuchchune je jagai jagai, iye, sedinno palan, sedinno pala oi, bile amare onne gora oye, iye gora oye, sedin jeni nei, moro ekkan iyot add guri dim, sir. Ei Black Day bo ugure article ekko mui madade madade article ekko likkong. Leginei sibe jokkene Guwahatit Assam Tribune, sot newspaper-ot utte, udinei ektal manje mere call gocchon, approach oyon, bile Changmagunor enukke enukke goccho, hono boiyot age na, iye age na, senot ami lak no pei. Hintu tarayo ektal, iye, sokkene hobor peyon de manuchchune. Main jigune nahi, iye, history-an ba jen nahi e ugure research ugure ham goron, sigune sokkene hobor peyon de se, iye, Black Day-bot duri de. Ikko tarik recognize otte. Ami babi sele, sokke fight gocche, ikko 2025, 26 soler, ikko te ekka ekka recognize-on pette. Huddu tole elo. Senotte jinichcheni amar prai almost Indian culture-o dokke. Chakmagunor ekkan defective olode ami written history no ragei. Lamba gurinei hon, bile Burmat edok bojor rajotto gocche, udu gocche, idu gocche. Je amok obar bisoy, siyen olode jado hacche gobode ai. We don't keep records. Nole do amattun okkor oelak. Hintu hittei, raja boyo hittei no ragai. Sen ekkan, sene amare baluk dur khoti gorer. Kajei ekku nottun duri history legana, lega legit bej janagan jodi no jedi oi, ama biruddhe je hono jone jen mone oi sen sajene hoi di paribe. Record no thele. Te ole ikkunu on record jodi ami documentally dege no palle, bana modi hole ono sen ekkan evidence no olo. Te aro ikkunu jukko jibe nahi hocche. Ami ikkunu war ok, World War One ok, Two ok seni oi jeyegoi, Cold War oi jeyegoi, hintu ami ikkunu Third World War bo solette olode, ei solette dokke narrative so hintu. Narrative so manje lega legit, senokke gani loi do, ikkunu country gani goda world-ot jaguluk udette. Hiyotte amar manuj, ragana dorkar. Manjor nature ami hottoman forgetful. Ekkan udahoron tanong. Jemon 1999-ot umullo alochona denei ei town road-tani hengeri elo, se hoda utte. Ha. Emon bhabe tengera bettak, ta tengerai, ta tengerai, egottor onei manuj adibar porjonto jaga no thedo. Te ikkunu gabucchegune seni hobor no pan. Bor deri noi, 20 bojoro hoda. Kaje ama history bo ami hi gocche, hi no gori. 1947-ot hengeri amare injustice oye. Sen ami almost 60 years juro guri royei. Amare foreigner hina hoi refugee no hoba, hare hoba. Ek dagi do tara hina hoi very iye alert. Tara narrative create gotton, ami juro guri royei. Hono platform-o create no gori. Mor mone hoi do sen dokke dhoronor initiative ekmatro CNCA-tun arambo oyede first time senne. Se age noi. Ami je ei jinissanir value gani jotokkon porjonto ami no bujibong, ami tore thebong. Ekkan amattun bujo poribo de, pittimit harore hono jone sartho sara hoi no pan. Hi dej ok, hi jat ok, omuk jattoi amare hoj pai, ekdom bhul dharona. Onyo dhormabolombi gune amare hoj pan, bhul dharona. Onyo political party boi amare hoj pai, 100% bhul dharona. Bekkunor olode nijo sartogan. Nijo sartogan sande. Jedokkani geopolitics-o hoda hor, Shyamol babu dole guri bujibo. Bile omuge amare support gorer in amar movement-anot. Se pisone tarar ekkan sarto age do. Senotte hoj pande. Magana harore hono jone hoj no pan. Te religion-odi gele malen, amar religion-an olode senyor doronor advocacy no gore. Ei se iye, jemon Muslim country-gunore fanaticism nei. Buddhist religion-ot, Buddhist country jidukkani te dosat, se fanaticism nei. Senotte se line-ottun ami bile Japan-ottun, Korea-ttun, hi nang hoi, China-ttun pebonge, se ajagan o bul. Te amar sale hi gora poribo? Environment create gora poribo. Ekkan narrative create gora poribo. Amar importance-an ami nije create no golle, hono jone create gori no dibe. Sen create golleyo, seyet je hi nang hoi, je hono sorkare tara labban je sebak. Free dole, harottun hissu no pai. Ami jodi amare ami hi nang hoi fit no gori di oi, sen hono din, bana, we did not live in fool's paradise. Sen jedok jadi buji paribo, senottei sokkanade hissu ekkan obode. Ta sen ode malen, too much pondit hole iyegun ekkena homei palle gom. Oyenot, noyenot hissu hobor no peye bade, Abraham Lincoln-o upodechan ekkayo no manon Changmagune. Abraham Lincoln-e ta pobor mattorbore sidi lekkede. Bibinno hi nang hoi point-or moddhe ekkan hoyede, "Mo pobore tui ei sikkegan dij, jigune goda manuchchune ur gurinei ekkan iye loi rail wagon-ot je boarding gotton. Te siyet abadatte guri no uttogoi." Se khomotagan, se bisar khomotagano eje para sikke dik hoyede. Amar, hintu amar nature-an olode hono jone ekjone ekkan hoda hoi palle olode bazarot meli di palle. Ha, jachai no guribek. Obode, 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 obode. Sen ikko jadotte very dangerous. Te, thik age, sir. Aro ami je next topic-ot lungibongoi.